Palette nummer 16 ullumikkut. Morphe 35M atussavara. Taanna immaqa isikkoqarpoq. Qalipaatit nuannarinerpaat sakuinngaanneersoq atorniarpakka ukua qaavaniittut. Qorsuit. Ukua ataaniittut, qalipaatit aappaluttorpassuit atullattaariarakkit illertigittut una qorsuk atorniarpara maannakkut. Ja, aallartiinnariarlunga. Isikka aallarteqqaassuakka aasiit, isikkali concealer atorlugu, taanna aasiit atorlugu. Come along with me. I'll show you. Qalipaatit siulleq atugassara paletteminngaanniivoq unaavoq. Stroke of Luck. Taanna taamatut aasiit aallartittoruttut maatinerni ilinnissoora. Taava qalipaatit tulliit atugassara unaavoq. Express Yourself. Taanna sinaata tungaaniitinneqarlugu qeqqata tungaanut. Taava sinaata tungaa blendilaassavara qalipaat siulleq atugassara. Taava qalipaat siulleq atugara. Bronzerip initsilaassavara. Taava qalipaat ersarissaqqinnerulaarlugu. Taava qalipaat pigai atugassara unaavoq. Nude Tude. Nude Tude. Taanna maanga sinaanut taarsisaatitut atuinnarlugu. Taava una Light of the Party. Taava saavanut initsillugu. Taava qalipaatit initseqqilaassuakka atornikuusakka ersarissaqqinnerulaarniarlugu. Taava sinaata tungaa titarterniarlugu una Morpheminngaanneersoq Color Pencil Falling for Green atussavara. Maanga wingilerlungali qummortillugu. Qassaraluarama ataatungaanut øjenskyggelerniarlunga, ernigunga. Imaatsiinnarlugu. Isikka matorpasinnginnerussammata uisimanni. Taava una qaavaniittut ersarititsilluni kisimi taava. Taava kiinaa siulliullunga atussavara Charlotte Tilbury Flawless Filteri. Bronzeritut atugassakka marluupput. Marc Jacobsip qillalaartortaqanngitsoq. Taava Beccaminngaanneersoq Sunrise Waves qillalaartortalik qaavatigut initsillugu. Kiinanniittut concealerfikka taakkua setsilaariarlugit Rimmel Stay Matte Powderimik. Taava qallukka setsissavakka una Maybelline Brow Drama atorlugu. Taamatut aasiit isima qalipaataa sakkortoriarmata taavalu kiinara bronzeqqalluni. Lip balmiliinnatsiga una YSL-iminngaanneersoq. Pinkingaasappoq kisianni ingerlanerani tamarpaq. Itsam qalipaataa pinkiinnarpoq. Siggukka aamma paneriarmat. Ja, aajuna uanga tuuta inernera tamaat kiinara. Qanoq igaviuk? Kommentarimi allassinnaavutit. Tullianut qalipaat aalajangersimasumik takusaqarusukkuit aamma kommentarimi allassinnaavutit. Taava ja, likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina. Ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, ikiliartortorujuuvugut, ikinnerulerniatsigut nuannertigisoq. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye.